So guys, ready wngyawi no ang phai paikha. So live सबको अटेंड करने दो, उसके बाद बात करते हैं। So join, join, join कीजिए सब लोग। चलो, ज्वाइन करने देते हैं, उसके बाद हम लोग लाइव स्टार्ट करेंगे। और आज तो है संडे, तो संडे तो फंडे होता है, पर इसके बाद कल मंडे है, तो कल मंडे है, फिर कल जल्दी उठना होगा, काम है, सुबह सुबह बच्ची के लिए स्कूल जाना है, सब टिफिन, ये क्या हो गया इधर? टिफिन वगैरह जल्दी उठ के रेडी वेडी करना है। जब Monday to Friday मुझे सुबह सुबह 6 बजे उठना पड़ता है, 6 बजे। 6 बजे उठ के सबके लिए खाना, सब्जी, टिफिन बनाना पड़ता है। चलो, सैटरडे संडे तो बहुत मज़े हैं मेरे, पर Monday to Friday. Kwlaina, kwlaina. तो चलो, कमेंट बात करते हैं। सब लोग क्या सो गए क्या? Shine, hi, hi, hello. Thuyakho da? 10 बज गए। Tini hinkhe ang kisa dati no live phaikha, because wngkha tongo lerwi, tini khai lerkha hwnkhe le khwna phungo dati bwsai manglak. So tamo khai ihi, tini no ang tini vlog swnamkha, hwnkhe tini chwng biryani songlaimani, hwnkhe abono mairok mane biryani rok chai tabuk ahaino achuklaijak. So tini ni vlog ang khaikha, tini norok nugwi mano no, tini ni vlog o ta buphuru rwnai, after 2 days rok ni pore rwnai, hwnkhe edit rok khaina nango. Abagwi tini chwng Vishal rogo thangkha, hwnkhe Vishal thana swkang kaisa wngkha restaurant o thangkha, Food Plaza, aro thangkha. Hwnkhe apore kisa shopping rok khwlaikha chwng. Shopping rok khaikha. Nwng tamo app video edit khai? InShot. Simple, easy app, InShot. Ang belai no omo mane easy wngjago. Belai no easy aro edit khainani. So, khwna Monday tam tamo school, college rok da tong? Tai miya hwnkhe le bwswk miya je ang live phaimani aro almost 1 hour, 1 hour live wngkha ani. Oh my God, 1 ghonta, 1 ghonta chwng kok salaikha. Oh my God. Hwnkhe tini le bisi time tongwi manglak. Tabuk hi 4 minute wngwi se thangkha. Bahai khe jani 4 minute wngwi thang. ऐसा लग रहा है कि मतलब जैसे अभी मैंने अपना लाइव स्टार्ट किया और अभी देखो इतना जल्दी 4 मिनट हो गए। I am big kwrwi bumung rok se ekdam mane ekdam funny. Support khaidi ano bo bai cooking bai, bai chikon, acha bai chikon. I support khaino ano comment khaidi, hwnkhe ang nini mane channel no nainai ta. Ano comment khaidi, hwnkhe comment ni through twi ang nono naino tabuk le omo live ni o je nini bumung bai le ang nai manglak nini channel no. So ano comment khaikha hwnkhe nai mannai. So chalo baat karte hain. Chwng tini hwnkhe kaisa mall o thana hwnmani, mane mall ya, kaisa Fashion World hwnwi kaisa tabuk oro kwtal khulugwi tongo, Kokrajhar o, hwnkhe tini start se wngya kho, khwna se start wngnai bo. Hwnkhe ang amono tini shoot khaina hwnmani, tini ni o je Fashion World no ta, but khai manliya, khwna se start wngnai oro. और आज तो वो होने वाला था ना, वो जो एस्टेरॉयड, अर्थ और, मतलब, अर्थ और अर्थ के, वही अर्थ के पास से जाने वाला था आज एस्टेरॉयड, पता नहीं क्या हुआ उसके बाद। अभी पता नहीं क्या खबर है। अच्छा हुआ हम लोग मरे नहीं, नहीं तो चारों तरफ ये एक, मतलब, आपकी बहन कहाँ गई है? बहन वो उधर, वो है, डिनर कर रही है, उसने ही नहीं खाया, लास्ट हम सब ने खा लिया। अभी वो डिनर कर रही है। So tamo Leo, hello bai, hello, hello, hello Leo, bahai tong? Shine, बता दिया मैंने, अलग रूम पे है, खाना खा रही है। So पता नहीं क्या हो रहा है। मतलब मंडे और Friday, Monday to Friday कितना, मतलब, हेक्टिक रहता है, राइट? कितना, मतलब, मंडे आने से अच्छा नहीं लगता है। लियो, क्यूट बच्ची का नाम क्या है? क्यूट बच्ची का नाम सालसिनी है, सालसिनी। बच्चन त्रिपुरा, hello, hi, hi, hi mwnai. Mane joto nano bai no rwngbaio, mane ani sai kusumang nung na. चलो, 7 मिनट हो गए। Mai da chabaikha jotono. Chai tinini vlog norok nugwi manano after 2 days, 2 days ang vlog upload khaino. Naigana one phano two phano wngwi mano, maximum ang mane exact date rok ri man glak ang. Ek din phano nangwi mano, dui din phano nangwi mano. Because nokni samung rok bai bo busy bwla, abagwi. Hwnkhe tamo Leo bai rok mai chakha, ang mai chakha tini chwng wngko songo, mane ani mwnai tini chicken biryani songo, hwnkhe amono chalaikha. Actually phataro bo chakha tini kisa, wngko o food plaza o tini chwng papri chaat chalaikha. Amoni vlog norok nugwi manano. Hwnkhe Bachchan Tripura tam khai tongbai, ahaino norok bai kok sai tongo live o. Actually, live mane tabuk se ang o koyek din no se ang start khaio live. Hwnkhe onek interesting, mane ang agi se sai se maya, mane live rok, YouTube rogo live rok, mane khai mano, kok rok sai mano, sai maya ta agi. Hwnkhe tabuk interesting live. Miya le 1 ghonta wngkha, oh my God. Live khaina. Taisa mai de chai tong. Yogo. Tini je ani mwnai songmani je chicken biryani. Mansi da moso da rwi da yokkha na wngko je masala rok, wngko golmorich rok rwkha hwnkhe bo mane wngko mui yogo. Hwnkhe sido mane pura yokkha pura, pura totra o nangwi tongmani. Tai mai bo kisa mani wngwi thangkha mai, biryani je, biryani ni mai kisa pegwi thangkha. Hwnkhe oi nini para boro bai. Omo ang miyani live bo samani, ihe ani para hwnkhe Rajghat Lefunga. Tamo mui bai mai chakha sa bai. Ihi, ang tabuk saino tong bwle wngko chicken biryani. Tini ani kukui se songo chicken biryani. Amo norok bahai nukha, tamo wngkha, amo norok vlog o nugwi manano. Vlog o nugwino norok. दिखने में तो टेस्टी ही था, पर थोड़ा सा वो हुआ। Bai nini new phone cover naithok suka. Oh, thank you, thank you. I am bihik kwrwi. Oh, i comment mankha ang nini. I am bihik kwrwi. Nwng nini bumung change khaisidi, omo bwntwi bumung, I am bihik kwrwi. Belai no mane funny, mwnwi kothok. Thank you so much, Leo. Ang bo ani new, mane ani phone cover onek naithokjak sukha, onek cute ekdam, mane girly. Bwrwi rokni type ta. Amo chwla rokni type ni ya. Kintu bwrwi rokni type ni. Bai nini mwnai khai bai miya phuru tongnai. Bo tabuk machai tongo. Bai nini mwnai khai. Mane norok tamo bo bai tam belai no interesting dangjakha borok. Mane ani mwnai bai. ए, तेरे को सब याद कर रहे हैं। झरना का, ए, सॉरी, तेरा नाम ले लिया। Nini mwnai boro, nini mwnai boro, nini mwnai boro. तीन चार जन ने पूछ लिया तेरे बारे में। फेमस हो गई है। कैसा लगा तेरे को तेरा चिकन बिरयानी? पक गया चावल? परफेक्ट। परफेक्ट बोला, ज्यादा पक गया चावल। मतलब, ठंडा होने से ठंडा हुआ तेरा चावल, पर जब न्यू न्यू जब खाया, मतलब, थोड़ा गरम गरम, तब बहुत वो गया। क्या? नमक कम थोड़ा लगा। नहीं, नमक ठीक लगा मेरे को, सब ठीक है। झाल हुआ पर। हाँ। क्या तूने मिर्ची ज्यादा दिया या वो गोलमरीच? मिर्ची। ओ। ग्रीन मिर्ची झाल है वो, जो पॉलिथीन के अंदर है। जो नीचे रखा हुआ है। जो नीचे रखा हुआ है, बहुत सुंदर है। ओ, उसने खरीदा ये वो वाला। बहुत झाल था, मतलब पूरा गले में लग रहा था। Ihi ani mwnai phaikha. Norok bai malai rwo no, आजा। सब तेरे को पूछ रहे हैं। वो देख, ये सब बच्चे सबसे पहले। Nini bukhugo nangjak, thangdi. मेरा बाल ना। अरे भाई, मैं भी ज्यादा लाइव आज रहूंगी नहीं, कल तो स्कूल भी है। Kone gudung, thana nini buk sokle. Tamo bo, bai nini mwnai khai bai miya phuru tongnai, phaikha. Bai nwng bo bazar ni de chicken pai tubu. Right, right. Ang aro nino pai tubu tini chwng. Tai actually oro gana, si nok gana ni bo tongo bazar, kintu omo hwnkhe kisa mane chikon hai ta. Bo bazar bai tei kaisa tongo. Ongko, kya bolte isko? Daily bazar. Daily market. Bai daily market tei kaisa tongo, daily market. Aro hwnkhe, oh my God, jotono manthogo. A da nang, fruits da nang, mwkhwtwng da nang, oh ma, A to Z. Oroni mwkhwtwng hwnkhe best. Nani sini Tripura phano paya. Aswk mwkhwtwng oro kaham kaham, aswk fresh fresh. Biyang thangbaikha? Biyang thangbaikha, ihi chwng orono. Chwng orono bwle. Nukya da, tamo network da slow, tamo. Leo, o tini tamo kebo mane wngkha kwrwi na new joining khainai kebo kwrwi. Bai next vlog aro khaidi. Boro aro boro mane o wngkha o da je daily bazar, daily market, daily market o da amo ang khaina hwnwi no tongo. Actually khaikha kintu chikon mikon khaimani ta last time ang thangphuru. Okay, okay. Jephuru thango ang, ang aphuru khainai. Tai satungni bagwi bo kaham khe vlog khai maya. Mane belai no tungwi tong bwla. Kintu mane kisa thanda wngkha khe le norokno pura tour rwi mano ang. Okay, khaiyana. Oroni bazar rok onek mane mwkhwtwng rok bo mane tei kom kom dam bai no mano mwkhwtwng rok bo. Mane oro actually tamo mane chwng ayang sini Tripura o hwnkhe kilo hwnwi salaio. Kintu oroni borok rok hwnkhe puwa, puwa hwnwi sao. Mane puwa mane 250 gram. Mane 500 rok bo saya. Direct oro borokni start puwa bai start wngo. Mane oro tongte tongte mane oroni haino mane borokni kok bujikha. Puila hwnkhe ang onek mane confuse do, mane kwtal kwtal phaiphuru borok puwa hwnwi sao hwnkhe are puwa tamo hwnkhe tongte tongte saimankha ta. Nini mwnai le betha na, betha mane nini mwnai le betha na? फिर से बाई भी लिखो। Bai. Sorry, Barchan, kok bujiliya. Hakem, like done bai. Okay, thank you, Hakem. Miya bo nwng phaikhe ang saimano. Same je miya ni new joining he Barchan Tripura, omo miya kwrwi, miya kwrwi. Tai oroni kya cheez? Oh, message delete khai kha. Tai abono, tai oroni je Boro, Boro bai bo sini language onek similar. Mane borok ekdam wngko speed khai sakale norok buji galak do, kintu je kaisa kaisa word Boro bai sini ta onek milio. Tai tamo wngkha, tini le hwnkhe mai se chaliya na bai norok, tamne mai chakha ble chwng tini. Mai chakha, chwng mai cha, o i, mai chaya mane biryani chakha. Actually, biryani no mai hai wngwi thangkha, tamni hwnkhe aro mai bai chicken bai no ek logi songkha bla. Hwnkhe amo no ok pungwi thango amo bai no, amo bo mai no ble. Mai da chakha bai, i, chwng mai chakha, mane tini khe biryani se songo. Chakha, abo norok ani vlog o nugo, means bahai khe songkha amo le phunukliya ang, direct je mane wngko kya bolte last o je munjak, amo direct phunukha ta. Tamni khe phatarni phaimani bo lengkha bwla. Phataro mane watwi wa phano se mane yang yang guri na phuru hwnkhe tamo mane kolomo. Heat mane wngko humid wngwi tongo ekdom. Hwnkhe bai norokni yang le satung se, chini yang khe watwi mang se. Actually satung ya do, tini pura wngko mangno, din udila udila haino do, cloudy haino. To phano phataro beraina phuru yang yang dora dori wngwi thango, hwnkhe aphuru khe kisa kolomwi phaio. Amo kaisa problem. Din thanda no, nogo hwnkhe thanda no, ahaino chupchap khe tongkha hwnkhe thanda no. Kintu yang yang beraina phuru hwnkhe kisa है ना, थोड़ा गर्मी लग रहा था, गर्मी था थोड़ा बाहर। Tini sapung, satung se no kwrwi tini. Satung se nokhorya bo, ri rok bo sini mane ranliya tini satung kwrwini bagwi. To phano mane humid wngwi tong ta. Norok khai tam tamo songwi chalaikha. Nihi tabuk 17 minute wngwi thangkha. Actually, wngko live khai hi norok bai kok rok sai onek aram nango. Abageno ang tabuk kisa continuously ang tabuk kisa wngko phai tongo. Live phai tongo. Horni mai rok da chakha bai, Binoy Debbarma, i chakha, chwng tini biryani se chasio, mai chaliya. Bhumika Debbarma, nwng tamo Hindi kok bai mang vlog khai? Bhumika tamni hwnkhe sini je mane ani je wngko bo ta, tamo aro chwng choose je khaimani amo Hindi language hwnwi choose khaijak. A bagwi no Hindi bai no sao, tai Hindi hwnkhe joto borok no bujio. Sini jotono India o bujio a bagwi. Hwnkhe Kokborok bai bo mane amtwi ta Kokborok bai bo phaio. Tabuk hi live o hwnkhe ang tabuk Kokborok sai tongo. Hwnkhe abono ta Hindi mix, Kokborok mix. Nasing Jamatia, "Hello madam, ang phaijao kha, tak bai khe dui bar wngkha, okay." O mane Nasing Jamatia, ang tini se nini mane bumung nugo. Okay, hello. Tini se ang mane notice khaikha ta. Johnson, "Hello bai, ang phaikha." Hello, hello. Noro actually late se phaikha, ang tini live aswk bisi tongglak, tamni hwnkhe khwna ani 6 crore, actually norok bo nugwi tongo na, ani like rok jotono nugwi tongo norok bo. 6 crore mane aswk khe insult, oh my God, 6 crore, crore word hwnna nangya aswk. 6 like amo bai no ang khusi onek. Okay, bai hwnkhe nini husband khai, ani husband, bobo bini friend bai kok sai tongo. Bobo bini phone o mang busy, tai tamo. Tini Sunday bla. Binoy, sabo sabo tong sa bai. Sabo sabo hi ani mwnai tongo, chwrai tongo. Leo, ani mui khe chicken, bamboo shoot, berma bwtwi tai alu. Wow, tasty. Onek tasty wngkha na. Tai sini oro hwnkhe ang khai berma bo last time chwng je berma paimani dale dam wngkha, 100 taka rok rwi paikha na. O ma khibi se ma rwkha. Onek mane sido mana. Kya hai? Amo funny khai sama se bai. Okay, okay. Bhumika, nwng bwswk jora porijak? Omo ang miya bo saka, miyani live o bo ang graduation khaijak. Graduation ni pore ang D.El.Ed khaikha, Diploma of Elementary Education, mane primary section rokno, mane school o ta, school ni mane teaching rok khairwna bagwi ang D.El.Ed bo khaikha. Hwnkhe D.El.Ed bo pass wngkha. Amswkno ani qualification. Johnson bai ani hamjakma khe bono se naina phaio. Nini hamjakma. Tai, ish, kone yakung oro. OMG good. Ani mwnai gana o no bo pori no tongo, jotono. Comments rok. Mwkhang se nukya bwle nini mwnai songni. Ihi, ani mwnai ni. Aja. Kola, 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 gudum. वो दिख, मेरे सामने आ गया। हाँ, वो black black जैसा दिख रहा है पूरा। तो कभी कभार क्या ये रूम का लाइट। माथे का पिंपल तो नहीं जा रहा है? पिंपल तो, मेरा भी तो पिंपल है, यही नाशिदान pimple. Oh my God, oh my God. Actually, tini आज मैंने स्क्रब किया है ना, इसलिए पिंपल और भी दिख रहा है। Nini mwnai khe aro tamo khai? Oh, ruko, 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 ruko. और भी क्या क्या है? Mwkhang se nukya bwle, acha nukha. Nini kami boro bai, excited, excited kettle bell. Ani kami bumung rok no ekdom alka alka. Ani kami hwnkhe Rajghat, Lefunga. Ang Rajghat ni. Bhumika nini mwnai khe aro tamo khai? Ani mwnai oro pori tongo bobo, bobo bini college oro khai tongo bo. Johnson, ang B.Ed exam rwi phaio. Ui basa kol, oh, ani friend bo tabuk B.Ed khai tongo. Kaham no actually, tabuk D.El.Ed, B.Ed, amtwi rok nango. Tai actually teibo dati dati, teibo dati dati khaikha hwnkhe teibo chakhamu. Khaibaidi, khaibaidi. Khai, ahaino private school rogo phano khaidi. Tai apore government wngko rok, exam rok wngko khaidi, try khaidi. Tai ani je wngko mwnai bo khaijak B.Ed rok. Tai o ma bai chikon tini tamjani naithokma hai khe nukha. Sabo bai chikon? Bai chikon? Bai chikon sabo? Bai chikon. Ano da sai tong na, ani mwnai da sai tong? Exactly. Ano da sai tong. Ano da sai. Ano da sai tong. Nini mwnai bai ano ma kainai. Are kaimaya, kaimaya Johnson. Bo tabuk cherai se chera. क्या बोला बच्ची ने? कोनो पाला करे। पलाप करे, पलाप। Nini mwnai bai ano ma kai, nini mwnai ni. Oh, तेरे को बोल रहे हैं। Thank you so much. Yes. Tai tamo? Ang job mankhe. Are, oro kunu job ni bagwi boya. Bo tabuk pori tongo. Bo tabuk pori tongo, student, hwnkhe amtwi rok wngya kota, wansukya kota. Tai onek bini late tongkho, nwng late nwng naisingwi da mano ba nwng bwswk, 6, 7. 6, 7. Ang khe 6 sakha, bo khe 7 sai tongo. Hwnkhe naidi. Naisingwi da mano. Ang 6, 6 sakha, nwng 7 sai. Hani bukhuk khaide, bukhuk sap khaide, langjak. Ang tingeno kok khanaya no. TET exam phai job man khe ma kainai. Age nang saino tongo. Naigena ta tabuk sabo bai chwng kuno tabuk hwnwi maya. Bhumika nini husband khe tamo nukjakya. Bo bini room o, mane bo bini mane wngko bini phone bai busy, hwnkhe bo bai khe nukjaknai. Tai vlog rogo ang phunugwno ang try khaino. Actually bo kisa mane camera o kisa comfortable ya ta, abagwi aswk phunugwi maya phunu mane tamo hwnani naigana abo kaisa time tongo phunuknani bo. Tamni kai bo, tamni kai bo bini job rok bai bo busy, bo always wngkoya bole available ya. Hwnkhe abagwi bahai khe phunuk mannai bo nokni phungo nokhorkha hwnkhe horo se mane sarigo se nogo phaio. Bwswk waisa wuisu 7ta tamo, waisa wuisu 8ta tamo, hwnkhe bahai khe phunuknai. Hwnkhe horo phaikha hwnkhe bo lengjagwi a time kwrwi bole. Ei, kudung, time kwrwi. क्या लिख रहा है? Nwng khe ani bai kotor, nini tei mwnai khe ani bai chikon. अच्छा। हैं? इतना छोटा है क्या ये? तेरे को भी भाई, दीदी बना दिया उसने। नहीं, इतना छोटा है क्या? मेरा कहने का मतलब ये है। छोटा होगा शायद। ओ, मेरे ये से छोटा बच्चे का ही तो फोटो, ए, नहीं, नहीं, क्या छोटा बच्चा का तो नहीं लग रहा? कुछ समझ नहीं आ रहा है। कितना एज है इसका जो इतना बाय बाय बोल रहा है मुझे भी? Bai do shayad. Johnson, ang khogwi Delhi o talangnai. No, no, no. Chwngno khogwi o Delhi talangnai. मेरे as guess करो। क्या है मेरा एज? अच्छा, चलो गेस करते हैं। Nwng tabuk bai chikon. 18। हाँ, वही। 18 या 17? 18 होगा, 18, 19। 18 या 17? अब बताओ। 18। Sunday bo da office thangbai kumui hi thangya, abono tini hwnkhe bo free no. Tini free phano ang tini sarigo nokhorwi thangkha. Tabuk thai wngkha, 6ta rogo se ang nogo phaio. No, अच्छा। तो कितना है? 20। Monday to Saturday, nwng bono hwnwi mano, bo busy mang, Monday to Saturday, tai Saturday bo bini second Saturday and fourth Saturday, amo chutti. Hingkai this time je tabuk hingkai second Saturday tongmani. 15। Hingkai second Saturday. मैं अपना अलग गेस कर रही हूँ, तो अपना बोले वही तो, तू क्या बोल रही है, मैं अलग। अरे वो नो बोला, उसका एज उतना नहीं है, 15। Hingkai second Saturday, fourth Saturday बोल दो। मेरे लिए 15। अब लियो, नो। मेरे लिए अच्छा, नो बोला। तो फिर तो शायद ज़्यादा कुछ छोटा है ये ज़रूर। वही फिर 15 साल का होगा। ओ माँ, मेरा गेस गलत दिया। 14, 15 ऐसा कुछ है अब तो फिर। अब मैं 10 बना दूँ क्या? नो। अरे, ये कितना हो सकता है इसका? 10। Hawai fan ri thang. Ang kubui se sao bai, ang san phuru ano riya hwnkhe ang khogwi holwi rwnai. Ihi, ihi. Ang khe Hyderabad o talangnai. Kebono yes ya, jotono no mang. 20 से 24 गेस। तो बाई नहीं हो, मुझे बाई मत बुलाओ, तब तो हमारा सेम एज है। वही। 22। चलो, 22। 22। तब तो मेरे से बड़े हो जाओगे फिर, अगर मेरे 22 हुआ तो। इतना छप्पड़ मत दिखा मेरा। मेरा ही तो पूरा थोपड़ा दिख रहा है। अब उतना ही ठीक है, मेरा बहुत ही ज़्यादा दिखे तो सही है। नो, 21, 21। मुझे दिमाग में चुटकुले आया। 21। Tripura sa Shankar, kumui le tamo hai, kumui le tamo khai, bo banker, banker bo, banker. Banker ma, banker ma sa sai. Rwde. Nwng chai paikha bwlasa? Nini chwraini mung khe tamo? Ani chwraini mung miyani live o bwsa, o thasingo bwsa kabla. Salsini, salsini. My name is Sasri Debbarma. निकल गया अपने पति। Kumui. Ehe, tabuk no norokni kumui phaikha. Phai, phai tha, phai thang. Nasing Jamatia, madam nini subscriber rok no kisa sagadi je chuknai rokno Pohor Debbarma YouTube channel je kunu news o phano chubadi hwng rang bai kisa misa nini je bangkha tongmani. Thank you Tiprasa. हाँ, बुझ क्या बोला, क्या सरिता? मैंने सिर्फ पढ़ तो दिया पर समझ नहीं पाई मैं। Nini subscribe हो गया, तेरे को क्या समझ में? Kisa sagadi je chuknai rokno Pohor Debbarma YouTube channel je kunu news o phano chubadi hing rang bai kisa misa nini je bwkha tong. O, mane Pohor Debbarma no chubana hwnwi sai tongo, rang rwdi pho. Nini YouTube no mane subscribers no sadi. Chubadi Pohor Debbarma no. Kya, tamo wngkha ba Pohor Debbarma? Kunu wngkha na, swngdi tamo. Ang actually news rogo bo nukya kho. Kisa misa phano nini je bwkha tongmani, thank you Tiprasa. कितना क्यूट बच्चा। Tasty hai. Police quarter o tonwi tonnai. Tonwi maya. Chini babu se CRPF khaio. De. Nwng bukhuk wngkho de. बहुत टेस्टी है। Tam sabai. Chocolate. Oh. Chocolate. Chocolate, chocolate, chocolate. Okay? Oi bai chikon kaham de tong? E ang kaham no, nwng bahai? Bai chikon phir se bai bola re. Nini age bwswk sala kisa naigana. Sabo bai sabo, sabo koto sabo chikon. पीछे मत जा, मेरा हाथ कहाँ से मुंह दिखा। Kisa chari de bai. Chari de. Bai se thangka. क्योंकि मेरा भी 20 से 25 तक। Wngkha thangdi. Buksu ani le chocolate rok chakha hwnkhe no bua rok jing jang jing jing wngwi phaio. No saliya. No saliya. मुझे नहीं लगता ये मेरे से Okay, hwnkhe ta sadi. बस ये तेरे को भाई चिकन बोल रहा है बस। CRPF khai phano kunu wngya. Wngo, wngo. Onek strict. Chini babu onek strict. Kiri de, chini babu no kiri de. Ani baba police khaio, अच्छा। चलो, पुलिस और पुलिस को दोस्ती करवाते हैं फिर। तो कहना क्या चाहती है? तो दोस्ती करवा के फिर आगे? Just friend. Nini mwnai ni mung khe tamo? Ani mwnai ni bumung Jharna, Jharna. Jharna Debbarma. No, Jharna Das. Jharna, Jharna. कल सुबह जल्दी जल्दी उठना है हमें। Thani busui de kutung. Thani ama dustbin o khibi de. Hai. Ish. लड़की। Thang de khibi de. Thang de. फिर से वही। फिर से bwrwi le betha no. Tamo betha, betha mane? Hi, bye Jharna, I love you. Bye भी बोल रहा है, मतलब, as a brother. As a brother. As a brother, he loves you. Johnson भाई, ये लड़की नहीं मिलेगा तेरे को, अब फ्लर्ट करना बंद भी कर दो। Right, right. Nice, nice, nine koki. Tamo sikya mo, nice, nice, nine koki. Nice, nice, nice koki bwanke. Ani baba Tripura khayo. Power sabo ni ani baba. Khayo power saboni ani baba. Very good. Ani baba Tripura khayo. उसका पावर ज्यादा है बोल रहा है, उसका पापा त्रिपुरा में करता है। अच्छा। Power le, power le chini babu ni kun phano kwrwi. Kunu khaimaya police rok. Thande buk suidi. Hindi, buk sunani. So guys, ang phai tongo, okay? तब तक आप लोग मेरी बहन से बात करो। नहीं, मेरे से नहीं। क्यों? बात कर, ये रिप्लाई देना लोगों का। Just 1 minute, 1 minute. Reply दूंगी, पर मेरा शक्ल नहीं दिखाऊंगी। अरे, आधा तक जो दिखा दे। अरे यार, मेरे अरे, आधा दिखा दे, तू क्या? भूत हो, अच्छी तो लग रही है। ए। मैं अपना शक्ल नहीं दिखाऊंगी। Hello. Hello, hi, hi, bye, bye. Phaidi, phaidi. Buk sukana phai. Koi tao. Buku ni sukana phai. Koi tao le thunai naba bai. Naiba bai. Chwng tabuk tai kisa tongwi no thusinai. Because khana chwng doti bwcha nango khana phungo. Hai bai le tama khai tong bo. Bo tabuk bini cherai no thangwi bukhuk suranai, abagwi no bo thangwi tongo. Kintu bo thangwi tongya. She is still there. Rasta ganani current pala, Jharnao Johnson maya khe thuina se pala. ये तो कहावत बोल दी इसने। Ani bumungo Jharna ya, it's kwcharo H bo tongo, Jharna, JHARNA. Just to let you know. It's not Jharna. Mokhang phunukdi. Tabuk bai phaikhe ang aphuru phunugwno. Police. So guys, ang ABCD bo phunukgwno samne ABCD. इतना जल्दी आ गई, कुछ बात नहीं। मैं इतना जल्दी आ गई? हाँ, बहुत जल्दी आ गई तू। माँ, इतना टाइम लगा के आई हूँ। उसने बीच में कहावत लिखा तो मजेदार वाला। ये वाला सुना मैंने, तेरे मुंह से सुना। हाँ, मजा आया लाइन पढ़ के। Rasta ganani current pala, Jharna no Johnson maniya khe thwina se pala. वाह, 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 वाह। मजा आ गया सुन के। Clap, clap. Clap, clap. मजा आ गया। Mohang phunuk de. अच्छा, mokhang phunuk de तेरे को। मैंने बोला, दीदी के आने के बाद दिखाऊंगी। अच्छा, दीदी को आने के बाद ही। Ani दिखा तो दिया मैंने। वही तो। Tamo aswk naina muchungjakha bini mwkhang bono. Awang petha haino. Iko, iko ABCD. Angka olo, olo. ABCD phunukna. Iko ABCD. वो पता है, अलग से ABCD दिखाना है, तुम लोग ABCD दिखाना है। A A T N. A T N. Yang khabo lai. A A T N. Tamo? थोड़ा बहुत मिस्टेक हो जाता है। हाँ, कोई बात नहीं। Police. Kone kone amtwi ta khaidi. नहीं, मैंने इसलिए बोला था क्योंकि मेरा नाम सब लोग है ना, या फिर मुंह से गलत लेते हैं या फिर लिखते गलत है, इसलिए मैंने थोड़ा वो कर दिया। हाँ। ओ। उसने फिर से कहावत लिखा, इसने कहावत उसका रिप्लाई दिया। मजेदार, मजेदार, मजा आ गया इधर से। Tamo swijak. Tongo de kisa speed khe kisa message thang tongkha. थोड़ा बहुत मिस्टेक हो जाता है। अरे, मैंने बोला ना, झरना का स्पेलिंग। अच्छा, अच्छा। Nice picture. Boroni picture? Tripura Sasankar. Bwrwi phang bwlai achuk. Khamblai. Bwrwi phang bwlai achuk khamblai. Nono hamjago hwnwi sem da kwlai. Ei, sama da kwlai. Wow, wow, wow. Aswk da talented na Johnson Debbarma. उससे पहले तो उसने लियो ने बोला। Lama ganani nari krap dap bai Jharna no maya khaijakha no. क्या बोला, क्या बोला? इतना फनी, फनी लोग रे। Tai, oh, krap. Nwng tamo churi rok kanwi tongya sa? Actually, ahi, mane kwtal kwtal chwng kaijak phuru hwnkhe ang kanwi tongkha. Ihi cherai rok wngwi pai hwnkhe, mane belano mane wngko ri rok suna phuru, haino kam rok khai phuru hwnkhe belai no ber ber wngo. So abagwi no churi simi tikhlai tonkha, kintu sindur rok hwnkhe wngko khaio. Phulo. Tai tamo nwng, nice face. Boroni nice face, nice photo, nice face. Okay, thank you. Nasing jora mankhe phao madam, watwi ni kwchang kha, mujhe jana hoga, love you Tiprasa. Jora mankhe phaio madam, watwi ni kwchang kha, mujhe jana hoga. Acha, okay, theek hai, Nasing Jora mankhe phir se aayegi. Haan. Pranam didi. Good night, hor kaham. Okay, hor kaham, Nasing Jamatia. Sweet dream. Pranam didi. Hello, pranam, pranam. अच्छा, ये तो वो है भाई, जो कल जो कमेंट किया था। यस। अभी धीरे धीरे करके सब फ्री होके आ रहे हैं। क्या लिखा है? Nok kuna ni ora. Dara Johnson rala ha bura. Mwsai phunuk de, mwsai phunuknani maya. We don't know how to dance. Bwrwi phang bwlai achuk khamlai, nono hamjago hwnwi sama da ani chaya kwlai jakna. O, tere liye. Actually, bo amtwi wngkorok mane aswk amtwi rok hamjakya bo boyfriend wngkorokno. ए, गलत गलत न्यूज़ मत फैलाए रहे। इसमें क्या है? मतलब, अभी तक तो तेरा कोई नहीं है ना, बॉयफ्रेंड नहीं है, तो ऑब्वियसली ना। It's not about मुझे कोई पसंद नहीं है। मालूम है, पसंद है, क्या इम्पोर्टेंट है? तो भाई मुझे सबको पसंद, मुझे पसंद है ना भाई। Bai nini mwnai no naina bagwi se haimani nini शुरू हो गया ये भी, अभी आते ही शुरू हो गया ये भी। अब वही तो, जो सिंगल है उसी के पीछे तो एक काम करते हैं, तू अपना लाइव सारा दुनिया सुन लेगा तेरा ये हरकत। क्या कर रही है? एक काम करते हैं, तू अपना लाइव छोड़ के चली जा। मैं अपना तेरा Okay, norok jotono ani mwnai mwnai Jharna Jharna, where is Jharna, where is Jharna? Yes. Hwnkhe ang thangsinai, okay? Norok ani mwnai bai kok salai di. ले। मार खाएगी। ये देखना, और एक बंदर कहीं की। ले बात कर। Okay, bye bye, okay. रुको, मैं चश्मा लगा लेती हूँ। मेरी तरफ से बाय बाय। क्यों, तेरे को दिखाई नहीं दे रहा कि अंधी? मुझे चश्मा लगा, थोड़ा confidence. Kaijakna to nangbai, nangbai song. Okay, bye bye. गंदी तो नहीं लग रही? Ang thangkha do. पूरा लिपस्टिक लगाया क्या? नहीं। बाय बाय, ang thangkha. सब लोग मेरी बहन से बात करो, ओके? मेरी कोई ज़रूरत नहीं है, right? No, no, bye. Nwng ta thang di. Hi norok jotono Jharna boro, Jharna boro, Jharna boro. DST off on. Off on मतलब horni tamo mui bai mai chakha. Ask her, I don't know. Chwng chakha biryani, wo bhi made by me, ang songo. Nwng bai bo sanai ta. Nwng bai bo sanai ta. अब दीदी को वो मिल गया कि वो मेरे पीछे भी आ रहा है। थोड़ा मुझे इम्पोर्टेंस मिल रहा है, वरना तो कोई आ रहा है क्या? Bui da sini kokrok khanai tong. तेरे से पूछा नहीं पूछा था? हस्बैंड कहाँ है, ये सब तेरे से पूछा नहीं जा रहा था? With the Brahma. Oh, yes. मुझे पढ़ा था। Ang bini boyfriend wngya, ang bini bwsai se wngnai. She is not available, yaar. Bai ni live o sikla bura mang, bwrwi kwrwi mang. क्या मतलब? पता नहीं। Oh, live o, nini live o, oh. Sikla bura mang, bwrwi kwrwi mang. Tai guys, ihi time bisi kwrwi kha, ang ani live no end khainai. Because hor wngwi tongkha, ihi 10:26. कब बंद करूँ मैं अपना? Of on मतलब of on. वो तो मुझे भी मालूम है, of on. Mangal Debbarma, bai, norok tamo aswk sitra. Tamo khainai, mwtai rok amtwi face, chwngno aswk sitra mwkhang kwrwi rohorkha. Chwng tamo khainai? Sitra chwng joto se. Chwng tamo khainai? Sitra phano please norok chwngno tolerate khai di please. Okay? Bo Jharna didi pura naithok sukha. Kebo sitra hwno, kebo naithok hwno. Okay, Leo, thank you. Thank you bol de. Thank you, Leo. B Debbarma, ang to bilkul mera ex girlfriend ki chehra jaisa लग रहा है, same face. ये डायलॉग है, डायलॉग। ये सच नहीं है। गॉगल्स पहन के हीरोइन लग रही है। Thank you. Ang thangsinai bai do. Okay, okay, hake. Good night. Hor kaham. Oi, sabo sitra hwn bola? Oi, sabo sitra. इसी ने तो बोला सितरा। ना, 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 उसने नहीं बोला, मंगल देवर्मा ने बोला। ओ अच्छा, ओ फोन बोला। मंगल ने बोला, sorry. Naithokma se. Oi, sabo sitra, naithokma se duk duk. Dialogue तो सबके पास है यार। अरे कसम से बोल रहा हूँ मैं। अच्छा, कसम से बोल रहा है। कैसे माने? चलो फोटो दिखाओ। Bihik kwrwi ani bagwi le bai song kapino, kepino bwla, kapino bwla mane? काफी। Kapino. ओ, काफी मतलब मचांग होता है ना? I am Dalik Riya. Tamo? Dek Riya, Dalik Riya. पता नहीं क्या लिखा। Ang chajakmani tabuk bai duita wngkha jharna mung. ओ, इससे पहले भी एक झरना मुंग को। Wow, wow, wow. Kintu jharna bumung kisa common no. Belai no common bumung. Kai bali ne. Belai no common. So already 46 minute wngwi thangkha. 46 minute wngkha. तेरा वेट कितना है? किसका, किसका? Ani ba masa phano se kwrwi bwla chajaknani. Jharna Debbarma. Masa khe Tripura Jharna. किसका, किसका वेट पूछ रहे हो? B Debbarma. Masa khe Jharna Tripura, tabuk khe Jharna, wa, wa, tabuk hwnkhe Jharna Debbarma nwng khai khibka, include khai khibka bono. Nini tera. Nini मतलब मेरा। Ani weight hwnkhe 50 कितना? 4. 54, I think 54. Actually, weight no bo maintain khai ma tonnai. Bisi weight barima bo ang aswk bujagya ta. Hwnkhe love love wngra tamo hwn? Ani head. Are. देखना क्या लिखा हुआ? So bai songno naithokya. Sabo bai songno naithokya. Sabo bai songno naithokya. Kusurai. Mora kusu. Naidi sini supporter rok bwswk bang. Haya da aswkno hamjaknai rok. Yes. Nokha sakani athuk kwrwi Jharna didi hai bwrwi naithok kwrwi. Jharna didi, दीदी भी बोल दिया। हाँ, तो शायद मुझे लगता है ये मेरा सेम एज का है या फिर मेरे से छोटा, मुझे अच्छा, ठीक है, जो भी हो, तेरा तारीफ हुआ है। हाँ, thank you so much. Thank you so much. Actually, ani wngko battery bo painai tongkha, oh my God. Love, love, yes, love. Oh, baba re, baba, baba. Bwrwi rok hwnkhe masa phano kwrwi, jotono chwla rok ma. Masa simi bwrwi rok phaikha, wngko tamo kamo Bhumika Debbarma, bo simi no bwrwi phaikha, tei jotono chwla rok ma. Tai koni, आपको तो डांस भी आता होगा ना? डांस नहीं आता है। कॉलेज टाइम में किया था मैंने रियांग डांस, होता है ना कॉलेज में जो प्रोग्राम वगैरह में किया था तब। आता है, पर अभी कौन दिखाएगा डांस? थोड़ा बहुत आता है, थोड़ा बहुत बोल सकते हो। खुश खुश, वेरी हॉट। खुश खुश। कौन खुश? The one and only, my love, my future, mister. Dialogue तो मारते ही रहो भाई। Ani khani naithok bai rok norok all sister naithok. Thank you, thank you. Thank you. Bai ang bwrwi bla, bai ang bwrwi bla. इसी ने हमें अभी बदसूरत बोला था। ओ अच्छा, excuse me, मंगल देवबर्मा। अपने को लड़की बोल रही है। Bai ang bwrwi bla. लड़का ही है, मंगल देवबर्मा तो लड़का का नाम होता है। वही तो। मंगल, अरे हम उसको, यही हमें बदसूरत बोल रहे हैं। Nwng le chwngno sitra sani sai tongo tamni oro tabuk. Chwngno nai tong. Okay, so hwnkhe guys, wngko khaisinai, live no end khaisinai. 10:30 wngwi tongkha. So jotono khaibai di, comment khaibai di. क्या? Life तो इतना ही रखते हैं हम लोग। Bwrwi rok tongkhai toilet khaina muchungo ta, ta toni di bwrwi hwnna rok. Bwrwi. Ang bwrwi se bai bola. Mangal Debbarma, I think nwng chwla no, nini bumung Mangal, bwrwi rok hwnkhe Mangala, Mangala Rani, amtwi rok wngkamo, but nini bumung pura chwla rokni hai, nwng chwla se. Muchung क्या लिखा है? DST, bwrwi rok, भाई भी बोल रहे क्या, क्या bwrwi rok khai toilet khaina muchungo, ta toni di, bwrwi hwnna rok no. Tamne borok toilet khaina muchungna sa. Sana da kiri ano hamjakna da aswk da kiri bai Jharna, I love you. अरे bo hamjakya bo. ये भाई भी बोल रहे तो। तो क्या तेरे को डार्लिंग बुलाएगा क्या? भाई के साथ फिर I love you क्या बात हुआ? वो लोग ऐसे ही मजाक कर रहे हैं, जहाँ तक मुझे लगता है। Okay, bye, good night. Yes, Leo, good night. Abono. Abono. लियो ने तेरा बात सुना, किसी ने बात नहीं Live. B Debbarma tamo dara no khe waisa phano phunukya bachwi no. Phunugwno, phunugwno, dati no phunuknai. Jephuru bo mane free, mane kaisa amo time ta, abo kaisa time nango, ang any time phunugwi maya ble. Kaisa time phuru ang phunugwno. Tei ang actually ani agini vlog rogo bo ang phunukjak se, already ang bono phunukjak se. Kintu mane ang norokni kok buji tongo, mane ahaino je conversation khai phuru rogo phunuknai ta. Okay. Phunugwno. My World Jharna Debbarma. देख, कितना नीचे चला गया। ओ पागल। क्या क्या? Nwng bwrwi hwnkhe ang chwla, tamo saiba. Nwng bwrwi hwnkhe ang chwla ta. Khwna malai nai taisa. Thanai mai thane. नीचे जा, नीचे जा। और ये नहीं है, नीचे जा। Nwng bwrwi hwnkhe ang chwla. Khwna malai nai taisa. Okay, Leo, abono ang bo end khaina no hwnwi tongo, because 52 minute wngwi thangkha, 1 ghonta wngna naikha. मंगल दादा, आप लड़की भी नहीं हो, लड़का भी नहीं हो, आप transgender. B Debbarma, speaker le mar nini. Speaker le mar nini mane speaker belai nani khorang belai nung koda phai tongkha sound. Tamkha DST, Gugush wala, so beautiful, so very hot. कौन Gugush? Tamkha, tabuk to hamjakya khuble, haini bagwi no bai hwnwi rwngkha ta, right, point to be noted. Thik kok sakha na. Hamjakya khuble, a bagwi no tabuk bai ri hwnwi tongo, right. Good, intelligent. Nice desi bhabhi. Thank you. भाभी बोलने से भैया। Thank you भैया। Mistake ish. Okay, abono norokni typing mistake wngwi tongo, abagwi no pori maya, buji maya. B Debbarma nini mwnai ni number ri hor sidi. Okay, sidi. 896253324. Kaham no speaker khorang, kaham no phaio bai. Okay, hwnkhe sido speaker kaham na, okay. Kaham no speaker khorang kaham, okay. Nini ganani sabo mal kaham. Noble, please mind your language. Please, अच्छे word use करो, please. Don't use that. Okay? Okay, okay, next. Nini ganani bwrwi hwnmani oi Hori, Hori Ram Krishna Jagannath wngjak. क्या मतलब? एक वो नहीं है, वो क्या नाम है, हरि राम कृष्ण जगन्नाथ, एक ऐसा प्रेमानंदी। हाँ, हाँ, वो वाला। ये क्या हो गया? Dialogue, dialogue. गले से क्या, कहाँ से गमछा निकल गया? Johnson Debbarma, okay, good night, good night. Abono, ano kisa wngkha khaidi, good night hwnwi sabai di hwnkha ang ani live no end khainai. Good night. Oi, musuk bwsa, nwng sabo sala, tamo bwtwi khe kok sa. Right, abono. Naidi, bwrwi rokno respect rwdi. Tai norok respect rwkha hwnkhe se norok bo respect mannai. Okay, Noble Debbarma, I am personally, I am Kola. Okay, tai phir tabuk naidi desh dunia o ahaino bwrwi rok wngkok kwrwi, mane safe kwrwi tabuk rogo. Hwnkhe omo bwswk hamya wngwi tongkha. Tamni bwrwi rok joto jaga tamni bwrwi rok safe kwrwi. Please, norok amtwi word rok use khaima bagwi no bwrwi gudung me important baat kar rahi hu. A bagwi no norok ni amtwi word rok use khaima bagwi no bwrwi rok wngkok kwrwi, safe kwrwi, please. क्योंकि एक हम एक औरत से ही हम जन्म लेते हैं, ओके? तो रिस्पेक्ट करो एक औरत को, एक लड़की को, एक बहन को, ठीक है? वही रिस्पेक्ट दोगे तो रिस्पेक्ट मिलेगा, बस, that's all, okay? Next कौन है? Khorang tei bwswk khwnathokna sa bai songni kaham no bwla. Okay, actually omo wngko mane speaker kisa mane loud da phai tong amo se sana bo. Bo kuno kaham hamya saya na amtwi ya na. Oi bini para boro sa, nini boro para sala boro. Live malik, live malik. Nwng bejal wngnai, live करने वाली मालिक। Noble ko. जे रिस्पेक्ट रहने देना, रुक ना, पहले मैं one by one तो पढ़ लिया तो मैं देख रही हूँ तू कहाँ तक पढ़ रही है। Live malik, ani para same, Rajghat Lefunga, Rajghat Lefunga. Khorang tei bwswk Noble nini para boro sala, nwng bejal wngnai. Ihi, ihi, kuno wngya, je wngkha wngkha. Ha, je respect ni malik, bo se respect mannai. Ye, ye na, ganda comment karna. Ha. Okay, nwng respect rwna muchungya, hwnkhe ta rwdi. Bas, khatam, okay. मंगल अपना मुंह का जबान संभालो। छोड़ो, छोड़ो, रहने दो। मैंने जितना बोलना था बोल दिया, हो गया। उसको यदि समझ में नहीं आ रहा है तो नहीं आ रहा है। Okay, khatam. Sabo tamo wnglaikha ta, ta walaidi jotono Tiprasa, jotono ma kaisani bwsa, please. Right, Johnson. E, tamsa borok rok bojaga na da, bujakna da muchung tongbai, ish. Ihi, ihi. Aswk wngkok ta khai. Serious, serious ya aswk. Just hamya rok ta salaidi. Right, right, right. Respect नहीं कर सकते लड़की को तो लाइफ से निकल जा, मंगल। राइट। ऐसे सपोर्टर्स लोगों को मतलब साथ में रखकर अच्छा लगता है। वाओ, सच में। मतलब, actually tabuk naidi, joto jaga no borok hamya tongo, tai tamo khainai, joto jaga no. Kon phano jaga o tabuk borok kaham se kwrwi kha. Thaya doba, nijini safety, nijini yago no, tai kono khaina kwrwi. Ang le blaiya. Okay, hwnkhe guys, ani actually charge bo paina nai tongkha. Kaham khe kok kwchang bai kok salaidi, bulaina kok ta salaidi. Right, je real life o bwrwi rokno thunai chanai abo borok se social media. Life, life, je real life. Respect ni kok sajak हम लोग। क्या बोल रहे हैं? Je real life o bwrwi rokno thunai chanai abo borok se social media sai respect ni kok sajak. Lol. Je real life o bwrwi rokno thunai chanai. ये क्या बोल रहा है? अरे दीदी, तेरा भाई है, no tension, I'm always support you. Okay, thank you. Je bolaina kok sanai abo hai borok bo chaya. अरे दीदी, तेरा भाई है ना, tension, I'm always support you. Yes, thank you so much. Ignore negative comments. Okay, so wait, live off ta khaila. Actually, hinai de o ma kok sate sate 11ta tamwi thangkha. Dubai bahai wngkha saga di ma'am. हाँ, इसी ने अभी गलत। अरे, इसलिए तो मैं बोल रही हूँ। Ignore, ignore. इसमें कुछ बोलना थे वो। Akon, DST. Tai tamo kok sasinai hwnkhe, already time wngwi tongkha. बहुत रात हो रहा है। कल सबका स्कूल है, कॉलेज है, और तू जा रही कॉलेज? कॉलेज है, ऑफिस है। Hello, hello. तो गाइस, तो हम लोग चलो लाइव को एंड करते हैं। ओके, कल देखती हूँ मैं, रात को नहीं तो या फिर सुबह या फिर दोपहर, कभी भी मैं कल लाइव आ सकती हूँ, देखेंगे। ओके। I'm sorry. Nobel, My name is Sasini Debbarma. Nang khago dong. Nobel, तुम जो भी हो, यदि यहाँ पे इतना मतलब नेगेटिव बातें करने हैं, तुम अपने लाइफ में अपने नेगेटिव बातें करो, ओके? तो यहाँ से निकल जाओ। पता नहीं कहाँ से लोग आ जाते हैं। Okay, good night, tata. Okay, good night. Ang khai ati rok nukmaya. Amtwi no tei tamo khainai, amtwi borok rok. खुद कितने दूध के धुले हैं पता नहीं। Khwna teisa phainai de do bai kotor. I, phainai, of course. Ihi norok bai kokrok sakang kai बहुत मज़ा आता है, so इसलिए। लियो। हम तो रात को उल्लू है जाएंगे 3 बजे तक। Oh my God. जगेंगे। उल्लू जैसे जगने वाली मेरी बहन भी है। बट मेरे भाई time to time सोती हूँ, time to time उठती हूँ मैं। मेरा पार्टनर बन गया। मैं सुबह, मुझे 6 बजे मैं उठती हूँ। ओके, घर का काम होता है भाई। Kok hamya kok ta sadi, joto nini no buma bupha rok tong, kok hamya ta sa, right, right, Johnson Debbarma, abono tongthu. Okay, hai se walaina muchung tongo, tabuk se mansiwo. Okay, bye, i, bye do, bye bye. Nobel nini ma no khwna phung bacha khe no mai chawi khulum de bujikha. Johnson Debbarma. Right. You are right. Tongthu abo naisidi, jotono kaham comment no phai tongo, kaham wngko no phai tongo. Abo एक दो जन तो होंगे ही जो गंद फैलाने वाले, राइट? एक दो जन वो होगा ही, वो हर जगह ही होगा वो, और उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, ठीक है? To abono hwnkhe hor kaham jotono no malaino next live o, okay? सब लोग अपना ख्याल रखना, take care. Take care, okay? Nobel nwng buino hamya samani nini ma no khulumwi sorry sir. Okay, भाई और दीदी same to same होना चाहिए ना? वो टाइम जो बोला था 3 बजे वाला, एक ही टाइम जो, तो भाई और दीदी तो सेम सेम तो होगा ना टाइम। मैंने बोला मेरा पार्टनर मिल गया, तो भी same to same. पर प्लीज भाई और बहनों, इतना फोन मत खेलो रात को। रात का उल्लू। देखो, नहीं तो फिर आँख खराब होगा। इसलिए तो ये चश्मा पड़ा है। हेल्थ भी खराब होगा। प्लीज इतना मोबाइल मत खेलो, स्पेशली रात को। अंधे हो सकते हो भाई। देखो मोबाइल में कितना कुछ अभी तक दे ही रहा है। ज़्यादा फ़ोन करने से हेल्थ खराब होता है, आँख खराब होता है। तो इसलिए प्लीज़ रात रात को फ़ोन मत खेलो, ठीक है? खेलो तो खेलो, ठीक है, ज़्यादातर 12 बजे तक खेल लो, पर 12 को पार मत करो, ठीक है? क्या लिखा है? Norokni borokni bagwi no Tiprasa rok thansa khe tongwi maya. Right, right. Nijini borokni no nijini kok hamya salainai. ये क्या लिख रहा है? DST सालिया, छोड़ो, इसका मैं जोर से पढ़ना ठीक नहीं है ना इन लोगों का। Johnson, good night everyone, aswk saliya. Okay, okay, good night, okay. सही बोला दीदी, चश्मा है ना। वही, आजकल तो चश्मा सबको, आजकल के जनरेशन के बच्चों को अगर तुम्हें अभी तक नहीं पड़ा तो देखना, तुम्हें भी पड़ जाएगा, क्योंकि तुम भी 3 बजे तक सोते हो। वही, इसलिए मैं बोल रही हूँ, प्लीज 3 बजे तक मत सो, 12 बजे तक ही सो जाओ। तो ठीक है, आज का लाइव इतना ही रखती हूँ मैं। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट लाइव में। आज बहुत ही मज़ा आया सबके साथ बात करके, पर सेम ही लोग थे, बस कुछ कुछ नए लोगों ने आज ज्वाइनिंग किया। जो कल लोगों ने ज्वाइनिंग किया था, वही लोग हैं। तो okay, bye bye, good night. चलो सब लोग bye. Good night, good night. Bye bye. Good night सबको। Bye. सबको good night. Sade. Bye. Good night. Like, share, comment, subscribe. Oro kwrwi gudo. Live oro khaimaya. Like, share, subscribe khaimaya. Okay, ठीक है, चलो। Bye. अपना live end करती हूँ, कौन है? Kola, borokno hamjakna swrwngdi. Bye, jotono, right, abono. Okay, bye bye, bye bye, bye bye. Good night, good night.